Halo teman-teman, assalamualaikum. Kembali lagi ke vlog aku ya. Kitiu, orang ngapak, orang ngepenak mestinya ya. Hari ini ceritanya itu saya lagi pilek ya teman-teman. Tapi berhubung saya pengen makan pedas, tadi habis bikin sambal tempe. Padahal gulune mandan larang, tapi pengen makan pedas. Ketwingi mam tapi ra pedes gitu loh, ketone kayak kurang seret gitu kan ya. Dengan suara saya pun agak serak-serak soalnya lagi pilek, ketularan anak-anak ketularan dari sekolah itu yang besar ya, terus yang kecil malah dari saya. Teman-teman, saya mau makan dulu ya, ini udah siang. Ini tadi saya udah cuci tangan, kita berdoa dulu ya. Mejaku pun kereket-kereket bahaya, berisik. Makan ya teman-teman, ndoge gosong ke. Ndoge gosong tadi digoreng, tak tinggal apa ya jenane, tak tinggal ke atas lihat anak. Kita kira lagi ngapain, lagi nonton TV. Makan ya teman-teman, ini suapan pertama, mari makan. Tak kasih lombok besar, ujarku men ra pedes. Saya itu gamam nek ora makan pedes loh. Mama kayak kurang kleter gitu. Ini kemangi kemarin metik di kebun mertua ya. Nanti aku tuh nanam kemangi dari sini. Aku itu wong yang ngeyel teman-teman. Mau aja makan pedes malah makan pedes. Soalnya gamam nek ora makan pedes, nek bahasa wong Cilacap gamam ya, kebiasaan gitu loh. Timunnya dikasih teman suamiku. Teman suamiku tuh nanam sayuran. Jadi kadang kalau dianya lewat sini pasti mampir ngasih ya timun lah, kadang pare, kadang kobis. Nggak mesti, nggak tentu ya. Kadang apa itu namanya ya? Kayak itu buncis, tapi yang masih muda banget itu enak banget. Mertua aku nggak terlalu seneng kemangi, aku menanduri kemangi. Mau ngapa tak ngomong, jadi mau tanduran. Dikasih setengah kresek ya kemarin. Dia biasanya kalau masak
terong kecap itu ya dikasih kemangi kalau orang sini kan mamune seger. Terus kayak sanpeci itu ya kayak ayam kayak siang apa jamur itu yang kecap itu ya dikasih kemangi. Tapi berhubung dia katanya apa sih namanya tapi menurutku esi seger kemangi Indo ya yang ini enakan kemangi Indo. Mejanya mau nibaya kreket berisik. Ini meja kayu sih. Enteng guys, enak. Ini kalau dikasih kencur enak lagi teman-teman. Apakah tiba gerdus sambal tempe kemangi. Nah karo kencur enak pisan ya. Lagi tok bisa enak. Di sini ya kayak kencur pete itu ya regane kayak emas larang pisan. Oke teman-teman, sekian dulu video dari aku ya teman-teman. Semoga menghibur. Aku muncul-muncul ngomong saya. Habis teman-teman, garis sending.
Oke, sekian dulu video dari aku ya teman-teman, semoga menghibur. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya ya teman-teman. Jangan kayak aku ya, wongnya ngeyel. Lagi meriang, lagi pilek, malah mangani pedes. Aduh, ngelek gitu di situ. Oke, sekian dulu. Bye bye teman-teman. Bye bye. Aku mau cuci tangan.